Ndikulandileni abale okondedwa kulingaliro la mawa wa lero, mawa wa pa 20 May 2022. Okondedwa, mawa wa lero tikhala tikupitirizabe kuphunzira mawu a Mulungu pa mutu onena kuti kubweretsa chowawa mmoyo wa munthu kumabala matsoka, simungapeze mtendere ngati ena akukudandaulani. Okondedwa, mawa wa lero ndi phunziro namba 6 limene likuchokera pa Oweruza 13 kuyambira ndime yoyamba mpaka na ndime ya namba 5. Mawu a Mulungu mchiche wa chalero akuti Aisraeli anachitanso zinthu zoyipira Yehova, kotero Yehova anawapereka m'manja mwa Afilisiti kwa zaka 40. Kuzola kunali munthu wina dzina lake Manowa wochokera ku fuko la Dani. Mkazi wake analibe ana popeza anali wosabereka. Mngelo wa Yehova anaonekera mkaziyo ndipo anati, ndinu wosabereka ndipo mulibedi mwana, komabe mudzakhala ndi pakati ndipo mudzabereka mwana wa mwamuna. Tsono mudzasamale bwino, osamwa vinyo kapena chakumwa chilichonse chodetseretsa, ndiponso musadzadye chakudya chilichonse chodetsedwa, chifukwa mudzakhala ndi pakati ndipo mudzabereka mwana wa mwamuna. Mwanayo akadzabadwa lumo lidzapita pamutu pake, chifukwa mnyamatayo adzakhala mnaziri, ndiye kuti wopatulukira kwa Mulungu kuyambira pa nthawi imene adzakhala ali mchiberekero, ndipo adzayamba ntchito yopulumutsa Aisraeli m'manja mwa Afilisiti. Amen. Okondedwa, mwa mawu a Mulungu amene tawerengawa titsogozedwanso ndi kulingalira konena kuti anthu ogonjera Mulungu amapulumutsidwa ku zipsinjo zawo zonse zimene akukumana nazo, ngakhale nthawi ingatalike bwanji. Ameni. Ku dziko kuno wanthu akukumana ndi zipsinjo zochita kukonzedwa ndi anthu achipongwe, anthu opondereza, anthu ankhanza. Zikuchitika izi mdziko kuti alipo ena otsogolera m'magawo ofunika kuti anthu athandizike, koma kamba koyipa mtima, kamba kankhanza, kamba kachimtima cha Satana akupondereza wena, kwadyera wena masuku pamutu, nawo ayikadaladala mtsoka. Okondedwa, ngakhale anthuwa atakhala pansi pakuponderezedwaku kwa nthawi yayitali, tsiku lina Mulungu adzawapatsa ufulu ndithu oterewa. Wena ali mchipsinjo choterechi kamba ka banja lawo. Kunena kwa zoona, banja lawo ndi chipsinjo, banja lawo nchipweteko, palibe mtendere, palibe ufulu. Kunena kwa zoona ndi gahena wadzaoneni. Kuti adzifotokoza nkhani ya zimene zikuwachitikira, pena nkumafunsafunso kuti kodi ndiye mwati ndi banja kapena kundende. Zimene zikuwachitikira, alibe ufulu mkaziyo, olo pang'ono ali kundende, ndipo akuchitidwa zinthu zoyipa kwambiri zimene wanthu sangathe kumvetsetsa, koma mayi akukumana nazo. Alipo azibambo ena ali m'banjamo koma ndi akapolo, amakhala afulu koyendako, anthu akamaona ngati anthu aulemu, koma kunena kwa zoona akudutsa mnyengo yopweteka, ndipo akuponderezedwa, ndipo akuzunzika. Sadzakhala muiziru mpaka nakalekale. Kusautsidwa kwawo Mulungu akuona. Alipo anthu ena okondedwa ndi ana amasiye, ndi akazi amasiye, ndi ogwira ntchito kumene akuzunzidwa, pena akamakhala akumadzifunsa, kodi Mulungu mudandilengeranji ineyo? Mwina nkutheke ndidakulakwirani, kodi mpaka naliti mudzandiyike mchipinjo chotere? Bwanji nanga osandikhululukira? Koma ndimati ndinene mawu awa mawu wa lero, oterewa sadzakhala akuzunzikabe mpaka na kalekale ayi. Ngakhale nthawi ingatalike bwanji, Mulungu amene iwo amangonjerayo adzawathandiza ndithu nawapatsa ufulu. Ameni. Okondedwa, mudziwe kuti kulowerera kwa Mulungu pakupsinjika kwa anthu ake kumakhala mathelo a iwo opondereza. Danger ndi imeneyi. Mnyengo zambiri iwo amene amakhala kuti akumvetsa anzawo mbebe, amene amakhala kuti akumvetsa anzawo kupweteka, amazolowera moyo opondereza inawo.
Koma dziwani lero kuti pamene Mulungu adzalowerera pa nkhani imeneyi kuti nkhani iyi tiyithetse, uyo oponderezayi timpatse phunziro ndi oponderezedwa timpatse ufulu. Okondedwa, kulowerera kwa Mulungu mu nkhani imeneyi amakhala mathero a iwo onse wopondereza. Now inu mwakhala mukuchita chipongwe anthu ena, mwakhala mukumvetsa ena kupweteka, mwakhala mukuliza ena misozi. Talingalirani, Mulungu akati alowerere, moyo wanu uyenda bwanji? Ndimati ndikutsimikizirani ngati Yehova atati alowerere mu zimenezi, ndiye kuti inuyo mathero anu ndi amenewa. Akupfufutani, akuponderezani. Ufulu wa oponderezedwa umabwera pamene opondereza aona kiyama. Ufulu wa oponderezedwa umabwera pamene Mulungu waswa mitu ya opondereza. Mukakhala inu opondereza mudzapandidwa mchitseko. Ndimati nditsimikize mawu awo okondedwa kuti Mulungu amene tikumpembedzayi ndi Mulungu amene amakhudzika mtima ndi wonse okhala pansi pakuponderezedwa. Salekerera, sasekerera, ndipo sachita mantha nawo iwo amene amakhala kupondereza. Ayi, misonzi ya oponderezedwa ikamfikira Yehova amalowerera ndipo sakhala chete. Kulowerera kwake ndi tsoka kwa iwo wonse amene amakhala kupondereza. Ameni. Tandimvani okondedwa, ochitidwa chipongwe sadzakhala choncho mpaka na kalekale. Tsiku lina chitonzo chidzathetsedwa pamene Mulungu adzabweza chipongwe kwa opondereza. Nkhani iyi musunge. Kaya ndinu ndani, kaya mmakhala kuti, kaya muli ndi chani, si garanti imene yokupangitsani kuti mukhazokhala ndi ufulu opondereza bena. Iwo wonse okhala mchitonzo sadzakhala choncho mpaka na kalekale. Ndikukambazi ndizoona adalipo bena amene kale amanyozedwa, kale amagona kusikwa buliji, lero ndi mabwana chitonzo chawo Mulungu adachotsa. Nde mukamaona ena leroli akunyozedwa, akuponderezedwa, akutayidwa, akuchitidwa zipongwe zambirimbiri, sadzakhala choncho nthawi zonse. Ayi, ino amene mukuwachita chipongwe awa mudziwe kuti dziko limperete. Akati about 10 oyambirira amakhala kumapeto, ndipo akumapeto amakhala koyambirira. Ndi mmene dziko limayendera. Mulungu akati walowerera, Mulungu akati wathandiza, nkhawa za anthu zimachoka ndipo somoyo umasinthika. Anthu onse mukuwaona lerowa akulira misoziwa sadzakhala beolira mpaka na kalekale. Siku ili Mulungu adalemba kuti iwo adzakhala olira, tsiku lina Yehova nthawi yake yabwino adzasintha nyengo, ndipo tidzakambako za iwo ngati anthu akuyiphula, anthu aufulu. Munyengo imeneyo ndi nyengo ya manyazi anu. Mudzakanika kukapempha inuyo chifukwa cha chipongwe chanu chapadzana. Mudzakanika kuti muthandizike inuyo chifukwa cha kuyankhula kwanu kotukwa nako. Mudzakanika kuti muthandizike inuyo chifukwa cha chipongwe chanu cha lero, pamene moyo wa oponderezedwawa utadzasintha. Mudziwa chani? Mwina nkutheka kuti Mulungu tsogolo lanu, dalitso lanu lina adayika mwa amenewo. Mukuwaona ngati zitsotsowa ndi amene amachinjiriza kuti musaone tsoka, amene mukuwaona ngati opanda pakewa ndi amene asunga zinsinsi za moyo wanu kuti musayaluke, amene mukuwaona ngati opanda pakewa ndi amene akhoza kuthandizani kupita patsogolo. Inu simukudziwa, mukuwanyoza, mukuwapondereza. Dziwani koma pamene Yehova atalowerera mchimenechi, mathero anu ndi amenewa. Mulungu adzalola kuti nanunso mumveko fungo la zopweteka zimene mwakhala mukuwachitirawa kwa nthawi yayitali. Mukukonzeka bwanji mnyengo imeneyo? Mmayilingalira nyengo imeneyo? Okondedwa, sichotiyenera kukhala wanthu opondereza ndi kuchita chipongwe ena. Ayi, bwanji tisunge mawu a Mulungu otiuza kuti tizikonda anthu ena monga timadzikondera. Ameni. Mawu a Mulungu amene tawerengawa Oweruza chapter number 13 ndi nthawi imene ana a Israeli Bible likuti adachita choyipa pamaso pa Ambuye, ndipo Mulungu adanyansidwa ndi choyipacho navomera kuti Aisraeli akhale pansi pakuponderezedwa ndi Afilisiti kwa zaka 40. Verse limene lili kutionetsa kuti nthawi zina zimatha kutheka kuti kamba kakulakwanso kwa banthu
amakapezeka kuti adzipereka sowokha kukulangidwa ndi kuponderezedwa. Kamba kakulakwa kwawo adapezeka kuti ali pansi pakupondereza. Atayambana nchauta, atasemphana naye, adakapezeka kuti ali muvuto ndithu. Ichi chimachitika ndipo ndikapaka makani oponderezeka ena amangokondwera kuti izona adabusa mukampazi taina idzapeza mtendere. Koma funso lakuti mudakapezekanso bwanji mukuponderezedwanko? Si wonse amene adakapezeka mukuponderezedwa kamba kakuti idali nkhanza ya direct ya iwo oponderezawo ayi. Nthawi inanso kumakhala kuti kusaganiza kwawo, kusachenjera kwawo, kusatenga zinthu bwino, kushashalika kwawo ndi kusamva zinthu za ena kudapangitsa kuti akapezeke pansi pakuponderezedwa. Chitsanzo ndi nkhani mwina ya banja. Ankakuwuzani inu mamuna mukufuna mutengane nayeyu ndi nkhalango imeneyi, sapemphera inu munkati nkansintha ndekha. Yeti chimtima cha munthuyi nchachabechabe ni chimbalangondo. Mphamvu zoti muchisinthe zakanika lero lino mukuzunzika ndipo kunena kwa zoona mukuchitidwa chipongwe. Funso nkumati inde mukuchitidwa chipongwe, koma mudafika bwanji pa mlingo umenewu? Nthawi zinaso kumakhala kuti kulakwa kwakonso kwa munthu kwapanga contribute kuti munthuyo ukafike pamenepa. Ana a Israeli adakhala pansi pa ukapolo, pansi pa kuponderezedwa ndi Afilisiti kwa zaka 40 popeza iwo adachita choyipira Yehova. Adapezeka bwanji pansi pa kuponderezedwa? Adachita choyipira Yehova. Ndikambe nanu abale, ndikuvomera muli pansi pa kuponderezedwa, ndipo kuponderezedwa kusikwa bwino ayi. Ndi chimene Mulungu afuna akupulumutseni mchimenechi inde. Komanso tifunsane, mudapezeka bwanji mkuponderezedwaku? Likhalenso funso la maore. Ndizoona mukuponderezedwa, ndizoona nchoyipa chinthuchi, ndizoona Mulungu akufuna atalowerera mchimenechi inde. Koma tifunsaneso, mudakapezekamo bwanji mchitonzo mukukumana nacho? Mudakapezekamo bwanji mukuwawa kumene mukumana nako? Mululu umene mukudutsamowu mudalowera pati? Zidatani? Chimene chonso nchofunikira kuti Mulungu akamakuthandizani mukhale mutadziwa kuti aha, nsadzachitenso zija zidakandifikitsa pa ululuja wa dzana. Mulungu akakupatsani ufulu muganizenso kuti zija zidandilowetsa mukuzunzikazi nsadzazichite. Tisangothamangira kuthandizika, tithamangirenso kuzindikira tidapezeka bwanji. Munthu amene wangothamangira kuthandizidwa asadazindikire cholakwanso chimene iye mwini adachita pa dzana, kumakhala kosavuta kubwerezanso cholakwikacho napezekanso m'mavuto. Koma iye amene adaphunziramo sapita konso ayi. Ndi mujache wanena kuti mpachipinja mwa njovu udapulumukamo sapitamo kawiri, fo udapitamonso ukhoza kungothudzulidwa. Apeni. Koma chondikondweretsa nchekuti ngakhale kudali kuchimwa kwawo kudapangitsa kuti akafike pansi pakuponderezedwa ndi Afilisiti, ichi chidali chilango ndithu, ndipo kupondereza kwa Afilisiti kudali kolakwikanso. Ngakhale Bible sidalembe vesi lakusonyeza kunena kuti adalapa, ndipo adalapa motere malapidwe awo nafotokozedwa koma kubweranso kwa mngelo wakumwamba kudzapereka uthenga wakuti tsopano chipulumutso chafika, zikuonetsa kuti padali kugonjera ndithu. Umene sokhale uthenga kwa inu nonse amene mwina muchipinjo chimene mukudutsamo lero inunso mudapanga contribute pena mpena zidali zadala. Tivomere padala kwika
koma tsono mawu nkumati tidzakhala mzimenezi mpaka kalekale ngati ayi njira yabwino ndiye kugonjera Mulungu. Ambuye ndikuvomera, ine ndalakwitsa apa, sindakhoze izi, sindachite moyenerera. Kusachita kwanga kwa zinthu mosayeneraku kwandipangitsa kuti ndifike pano. Kusaganiza bwino kwangako kwandipangitsa kuti awa atengepo ngati mwayi ondizunza, ondipondereza. Ndili pano Ambuye oponderezedwa chifukwa pena mpena ine mwini sindachite bwino. Khululukireni ndikudziperekaso m'manja mwanu kuti ine oponderezedwa Ambuye mundithandize. Mulungu sataya wake, Mulungu amathandiza. Tisamangodandaula okondedwa nthawi zina nkumanena kuti tiponderezedwa, nkumanena kuti ife ndamene mwina tafulatiridwa, ifeyo ndithu ndife akavuleluzi. Nkutheka zikuchitikadi, koma funso ili liyankhidwenso, mudapezeka mzimenezi chifukwa chiyani? Zimatha kuteka kuti nthawi zina zimakhala nkhanza chabe za wanthu, izi zinzoona. Koma nthawi zinanso zimatha kuteka kuti ndikamba kakulakwitsa kwathu. Njira ziwiri zonsezi zimakamfikitsa munthu pakuponderezedwa. Now, kwa iwo amene ali mchipinjo kamba kankhanza chabe zawena, limbikani kupemphera. Simunalakwikana kalikonse, Ambuye akudziwa, ndipo Mulungu athandizabe. Ngakhalenso inu amene mudalowa mchipinjo kamba kakulakwitsako kwa inuyo, njiranso yotulukira ilipo. Mulungu akhoza kukuthandizanso pamene mwagonja tsopano. Ndikunena Ambuye khululukireni, ndikuvomera sindachite bwino, thandizeni nkutuluke mu izi, popeza kuti kuponderezedwaku kuponderezedwa ndithu ndipo ncholakwika. Ameni. Okondedwa, kugonja kwa ana Israeli kukumpangitsa Mulungu alowerere. Now, kulowerera kwake kwa Mulungu pakuponderezedwa kwa ana a Israeli ndechiyambi cha mathero awopondereza Afilisiti, amene kwa nthawi yayitali adadyera Aisraeli masuku pamutu. Wina ochera kafukufuku akuti zimatheka kuti ana Aisraeliwa nkulima tirigu wawo bwinobwino, nthawi yokolola Afilisiti amabwera nkudzamweta tirigu yese nkumapita naye nkuwasiya opanda kanthu, kungowazunza basi. Machitidwe oterewa akhalanso mwina nkutheka akuchitika pa moyo wanu, kuti wena akudyerani masuku pamutu nthawi yayitali, wena akusandutsana akapolo, wena asandutsa masaya anu mitsinje ya misonzi, wena atenga advantage pa moyo wanu, ndipo komatu akuponderezani ngati mdomati inuyo kwa nthawi yayitali. Koma dziwani, kugonja kwanu kwa Mulungu ndi kulowerera kwake munkhani zanu amakhala mathero awopondereza. Andi mnyengo imene oponderezawa tsopano atenga ulamuliro otere, amayiwala kuti zikhoza kusinthikanso zimenezi. And element imene imapangitsa kuti opondereza asasiye kupondereza wanthu nkuti amadzikhulupirira okha, kunena kuti atafika apa mpakuti palibe sowina angatitsitse, tafika apa palibe sowina amene akhoza kutigwedeza, ife tidzingochita izizi mpaka nakalikali. Ngati mukundimva pano wena amene muliso ndi mtima otere omaganiza ngati kuti inuyo pamene mukupondereza wena palibe ndi mmodzi yese amene akhoza kusintha nyengo, ndili ndi uthenga kwa inu mawu alero. Alipo Mulungu amene akhoza kusintha zinthu, ndipo mnyengo yake amatembenuza zinthu. Tandimvani, mngelo akumwamba aukakumana ndi mkazi wa Manowa ndikumuuza mawu, ndiwe wosabereka, ulibe mwana iwe, koma tamvera Mulungu wasankha iweyo kukhala njira imene agwiritse ntchito kupulumutsa Israeli, kupereka ufulu kwa Israeli, kuchotsa chitonzo ndi chipsinjo cha Israeli. Udzabereka mwana iwe, mwanayo adzakhala wamamuna ndipo adzakhala mnaziri, kutanthauza kuti wopatulikira kwa Yehova, ameneyo adzakhala ndi mphamvu zapaderadera, ndi amene adzayamba ntchito ya kupulumutsa Israeli ku chipsinjo choterechi. Ndimati ndikapema kwanonso oponderezeka, Mulungu ali ndi njira ndithu ya kubweretsa ufulu pa moyo wanu. Pangatalike bwanji, ali nayo njira Mulungu
yakuti abweretsere ufulu moyo wanu. Chimene mungachite mkhulupirireni. Iwo amene mukuwaona ngati amphamvuwa, Yehova ali ndi kuthekera kwa watsitsa. Iwo amene mukuwaona ngati sangathe kuomba ngolowa, Yehova ali ndi kuthekera kwa waphetsa. Kudalitu anthu kale kudziko kuno amphamvu ndi amatukutuku adapita, mudzifunsa ali kuti adawaphetsa ndani? Mulungu wake ndi yemweyo. Moti wonse amene panopa akumvetsa kupweteka, dikirani kaye muone zimene Mulungu akhoza kuchita. Ali ndi njira ndithu Yehova, mwinaso yosamvetsetseka ndi anthu ambiri, mwinaso mmene maso athu sangathe kuyiona, koma ndi njira ndithu imene idzapereka ufulu kwa wonse opsinjika mtima. Ndibwereze kunena abale wanga, kunena kuti kulowerera kwa Mulungu ndi njira zake zoperekera ufulu kwa opsinjika amakhala mathero awopondereza. Musamangoona ena kuti akudirizika bwanji, akutsika bwanji, moyo wasintha bwanji. Kumakhala kuti Mulungu walowerera. Adalipo ena mabanja mwina kutheka pamudzi. Banja lina mnthawi imeneyo lidali ndi wana ophunzira, ndipo amanyada ndi kumanyoza manja ena onse pamudzipo. Lero Mulungu adatembenuza zinthu. Mabanja amene amati ngonyozekawo ndi amene ali ndi wana ophunzira zedi. Lero mabwana lero ajawa adasaukiratu. Ndi mmene moyo ubatha kuchitikira. Mudzisamala, chonde mudzisamala. Ndi Mulungu woopsa. Ena amene lero lino akuyenda waya adali wanthu akati ayankhule monyoza, akati achite wanthu chipongwe, dziko limadziwa. Lero ndi anthu amba alibe nkena kalikonse komwe, amene ankanyozekawo ndi makhumucha. Lero Yehova akalowerera, wopondereza amakhala mathero awo. Mukakhala mbali inu ya wopondereza, kudza kwa Yehova kwa inu ndi bad news, chifukwa ndi akhala mathero awo. Bwanji zisadafike potere, inunso mugonje oponderezatu. Ndachita chipongwe wena, ndisachite kulangidwa ndi Mulungu. Ndimati tinene kulowerera kwa Ambuye munyengo zoterezi kumakhala kuphwetsedwa kwa moyo wanu, osati kumuyamba pasipo mpano, kuti wena aone kuti Mulungu akukuzunani pasipo mpano. Tinawo anthu amene zidali nkhunzi kale, zikati zizunza azimayi kale. Lero adathelatu, alibe kena kalikonse. Palibe chanzeru chimene angachite lero achite kuthandizidwa lero, mphamvu alibe lero. Amene ndi Mulungu, amene ndi Mulungu. Bwanji zisadafike pa mulingo otere, gonjani, lapani, Ambuye akuthandizeni. Ndi Mulungu amene akhoza kukukhululukirani. Ukhoza oleka khalidwe limene pamene Yesu adabwera mu mtima mwanu kuti ndakambazi zisakuonekereni. Kubadwa kwa Samsoni chidali chipweteko kwa Afilisiti. Tikadawerenga kutsogolo kwakeko, Samsoni adakhala akuwavuta Afilisiti, ndipo akuwaphera anthu awo, akubweza chipongwe, chifukwa idali njira imene Mulungu adakonza yakuperekera ufulu kwa ana a Israeli. Kwanonso opondereza ndi mvani, ilipo njira ndithu imene Mulungu wakonza yobwezera chipongwe. Inu simukudabwa pang'ono ndi pang'ono chuma chanu chikutha, simukudabwa. Mphamvu zanu zikutha, simukudabwa. Apa matenda simukudabwa. Mukulowa nchala, simukudabwa. Misonzi ya anthu ena mwakhala mukuwapondereza yamfikira Yehova, wayamba kutsitsa maweti ndi tsoka ili. Mukozera iza kuntchito tingoponderezawo za kuntchito, koma misonzi ya anthu amene ajawo idzakutsitsani ndithu, ndipo adzapanga Mulungu zakuti inu mudziwe kuti koma ndakumana nazo. Koma isadafike nthawi imeneyo, muthenga wa lero, bwanji mulape, bwanji mugonje, bwanji muyambenso katsopano, chifukwa munthu ochita chipongwe mzake saupeza mtendere, adakaliru pasipo mpano.
sikumwambaso koma pasipo mpano, kumwambaku mchilango chachiwiri koma pasipo mpano amaziona. Musakhala inu otero, chonde musatero, mungazione. Talingalani zimene zimawa lero, ndipo Ambuye akudalitseni. Amen.